Hidupku sedih, sungguh sedih sekali. Eh iya, iya kenal dong. Kagak. Kagak kenalan dong. Kenal kita. Siapa? Ini kan anaknya Ibrahim. Salah. Salah. Yang dari mana lu kate? Itu belakang situ. Oh, Pengkolan. iya. Ya kan? Iya. Emang kita mah kagak pernah ini kan akrab. Oh iya. Nggak begini dulu, nggak begini kita. Iya, gue baru ngeliat lu ini dari Hansip semalam, Hansipnya beda. Ini rada gantengan dikit nih. Gue demen nih kalau Hansip begini, di kampung ada empat Kita Hansip begini nih. Kita bawa ke Dubai, Waduh. Dagang somai. Somai. Udah begini, terus poin aja. 2 hari ini gue denger banyak kehilangan di RT ini. Ini menurut informasi dari RT sebelah. Bener apa kagak tuh? Ente sebagai pertahanan sipil harus tahu ini semua. Nih, selama kita ngider-ngider nih kampung, nggak pernah ada yang berani. Kagak pernah ada yang Coba berani. kibas. Coba itu. Buset. Lu Pinjam mah golok. sebongkok jangan. Jangan. Nggak boleh, bahaya. Iya, ini nggak boleh bilang, nggak boleh pegang sama Hansip. Hansip kentungan. Kentungan kita hilang. Itu hatu pakai nggak apa sih? Ini operan orang gila. Lah Hansip. Kerjanya ngilangin barang. Lah ini punya dia tuh. Itu rusak lagi aja. Sama dia. Besok ngambil di kantor. Digigitin. Oh, Jason. Giginya pada hitam giginya. Coba itu. Ini bener kayak ini kejadian 2 hari yang lalu itu. Ini menurut internet informasi sebelah. Kagak ada. Ini berita dari Karena menurut apa yang kita teliti di kampung ini tidak ada gituan. Bet, Iya. Ini biasanya si Oman lewat mari nih. Oman enak banget. Kalau ada panggil anak RT sebelah, RT 01. Ya dia itu yang memberi informasi kepada saya. Begitu katanya Iya. kemarin ada kehilangan di RT ini katanya. Waduh, macem-macem. Iya, coba cari si Oman itu biasanya lewat sini, Jah. Man, oh jangan orang non, no, no, panggil no, cepetan panggil panggil panggil. Lah, ini mah kita kenal lah, bukan si Oman. Siapa namanya? Ini, ini. Set. Nah, kita mah kagak kenal. Salam. Ada namanya. Ya, siap. Namanya Oman. Ada apa nih? Ini mah Rosid namanya nih. Ini Ada apa, ada tahu apa? segalanya masalah. Oh, begitu. Itu kalau kita Masalah apa? sedekahan. Ini dia yang tahu informasi-informasi sedekah. Oh, si Peang. Bang, Ya, ngasih, iya. Oh, ngasih informasi. Ini ada sedekahan. Iya, itu omong-omong bener nggak itu kehilangan kendaraan 2 hari yang lalu di Kita RT ini? kalau ngomong yang benar. Jadi gini, Bang Bagedut. Jadi tuh yang kehilangan itu sebenarnya bukan di RT sini, di RT kita di situ tuh RT Wah. sebelah. Oh, begitu pantes. Ya, jadi ini salah paham aja. Iya, oh, Karena begitu ya. yang kurang aman penjaganya itu di RT sebelah. Oh, begitu ya. Jadi begitu Pak, ternyata kita salah tafsir. Iya. Ya sebenarnya di sini aman-aman aja, aman-aman aja. Gitu. Cuma ada satu yang kagak aman. Ya udah gue tahu deh itu mau paham. Ya. Nangka berduri. Nangka berduri. Pokoknya kalau macem-macem kita bebas pinjem, pinjem. Gua golok. Wah, setnya begitu. Hansip tuh harus tegas. Jadi Bang, maksud kita jangan di RT sini aja gitu. Ini Oh. RT sebelah juga kekurangan buat penjaga pengamanannya Oh, gitu. begitu, sampai ya, ya. sampai ada yang kehilangan begitu. Ah, kalau begitu besok kita usulin kepada RT setempat dan kepada Pak RW Oke kita dah, kalau usulin gitu. untuk penambahan hansip-hansip baru yang enggak Baru. Lah, gaji kita berkurang, Bang. gaji tidak bakal berkurang. Ada bantuan dari pemerintah lagi bahwa tahun depan ini ganti hansip menjadi 3 juta per tahun. Cakep. Setuju ya. Setuju, setuju. Nah, mungkin jongkok kita. Atau pugu. Bang, Bang Ya. Bagedut nih ngomong Ya. kita. Ngapa? Bang, ini lapar banget. Lah lapar sih laporan sama gua bacok lo. Ngomong yang benar. Kita belum makan dari pagi, Bang. Aduh. Malu pada kemana malu? Rumah kita belum masak, bapak kita lagi mana tahu, duh di rak itu pada kosong semua, gak ada makanan. Sip. Coba warga kita ada yang kelaparan gimana caranya nih? Ayolah. Dan dulu kita telepon. Lah coba. Pak telepon orang lagi latihan. Gimana ini? Lah coba itu. Urusannya? Aduh. Ada Kangen aja. ada apa nih? Ani. Kau terlalu aneh. Udah, Udah. Udah. Ini lu punya duit kagak nih lapar nih. Dia lapar gimana? Gimana kalau kita makan mie ayam? Itu. Cakep nggak? Cakep. Bang Cocok, Bagus pasti cocok. lapar juga kan nih perut keroncongan nih. Ada dua keping mana dikit. Halus. Halus. Di Bang Hidup, mie ayam Bang Hidup 9.000. 9.000. Iya, murah meriah. Oke, pakai nasi. Kagak, kekenyangan. Pakai 30.000, 30.000 cukup. 30.000. 30.000 cukup. Tapi bayarin kali ya. Udah beres itu mah halus. Kita juga lagi nggak ada. Iya, udah paham gua. Ya, Ayo, ayo oke, berangkat. siap. Ya. Berangkat. Enak nih Lu kalau jalan gini. depan, gua di belakang. Oke. Ngeri-ngeri dan Hansip Dulu. Hansip Gimana nih, dulu. gimana nih? Anda Hansip depan. Hansip lu depan. Eng ing eng. Come on boy, berangkat.